Hello guys, marhaban. I will translate this all in Arabic. Number 1, spoon. In Tagalog, kutsara. In Arabic, milaka. Milaka. Fork. In Tagalog, tinidor. In Arabic, shauka. Shauka. Fish. In Tagalog, isda. In Arabic, samak. Samak. Plate. Plate. In Tagalog, pinggan. In Arabic, sahan. Sahan. Potato. In Tagalog, patatas. In Arabic, batata. Rice. In Tagalog, kanin. In Arabic, arroz. Shukran, maasalama.